Siema, siema. Przede wszystkim chciałem podziękować za fajny odbiór pod poprzednim filmem, a w tym filmie pokażę Wam kolejną strategię, którą wymyśliłem też na prośbę widza i będzie to strategia opierająca się na farmieniu Harvestu. Zapraszam. Dobrze, jeśli chodzi o nasz atlas, to cały atlas wygląda następująco. Można sobie zatrzymać film, jeśli chcecie i go po prostu skopiować. A jeśli troszkę chcecie usłyszeć co i jak, dlaczego w co poszedłem, no to zapraszam do oglądania. Po pierwsze, tutaj tych 2 punktów nie bierzemy, ponieważ mamy gwarantowaną szansę na harvest, więc idziemy sobie tą drogą, żeby tutaj te 4% dodatkowe zgarnąć, lepsze to niż nic. Tak samo nie bierzemy tych punktów, te punkty też sprawiają, że mamy szansę na to, że harvest będzie na mapie, ale my mamy go gwarantowanego. Dodatkowo idziemy w skaraby. Skaraby w tej lidze, tak jak już wspominałem, są bardzo fajnym dodatkowym zarobkiem. Idziemy w explicity, ponieważ explicity utrudniają nam troszkę mapki, bo zwiększają jakby te negatywne mody na mapach, no ale dodają nam quantity rarity, a akurat w tej strategii na tym nam zależy, no bo chcemy jak najwięcej tych life force'ów z harvesta dropić. Oczywiście bierzemy punkt na favorite mapy, żeby je sustainować, latamy jedną mapkę. Tutaj nie bierzemy też tego jednego punkcika, ponieważ on daje nam szansę, mamy gwarantowane, tak jak wspominałem. No i tutaj jeszcze wybieramy harvest oczywiście. Wybieramy wszystkie punkty na skaraby, wszystkie punkty na explicity, oczywiście quantity też jest tutaj ważne. Jeśli chodzi o altary, ja tutaj wybrałem akurat Syrinx Exarcha, bo wolę go po prostu latać, on jest cięższy w tej taktyce na pewno, ponieważ w tej taktyce chcemy wybierać wszystkie altary na quantity i rarity, jakie się trafią, a jeśli chodzi o te mody minusowe z tego, to są po prostu czerwone są dużo cięższe, więc możecie spokojnie sobie pójść w niebieskie, jeśli jest Wam za ciężko i wybrać tutaj te wszystkie mody, tak jak mam tutaj wybrane w czerwone, to tak tutaj wybrać te na niebieskie. Jeśli chodzi o te node harvestowe, to tutaj jeszcze wybieramy sobie te punkciki, żeby rzadziej się trafiał fioletowy ogródek, no bo on jest jakby najtańszy, więc chcemy zwiększyć szanse na te żółte i niebieskie. Wszystkie nody na skaraby, tutaj te explicity oczywiście, to też jest bardzo fajna rzecz. I to chyba tak naprawdę tyle. No te punkty wiadomo, malutkie na skaraby jak zwykle. Tak jak w poprzednim filmie mówiłem, jeśli nie macie zrobionych wszystkich mapek w atlasie, macie troszkę mniej punktów, nie macie tych invitations, chcecie coś ściągnąć, to tutaj bardziej ściągałbym ze skarabów, jeśli jest taka opcja, jakieś punkty, niż z explicitów czy quantity. Z jednego prostego względu, quantity wpływa na ilość life force'a, które dropimy z harvesta, a będzie tutaj nasz główny zarobek, więc raczej z tego bym nie rezygnował. Dobra, to tyle jeśli chodzi o atlas. Zapraszam teraz do sekcji skarabów. Jeśli chodzi o skaraby, jakie będziemy używać, pierwszym ze skarabów jest skarab, który gwarantuje nam harvest na mapie, dzięki czemu możemy oszczędzić punkty w atlasie, nie wydawać w to kosztem tego jednego skaraba. Drugim skarabem jest skarab, który duplikuje nam ilość dropionych life force'ów, ale mapki mają 100% więcej życia. Jeśli mamy wystarczająco DPS-a, no to jak najbardziej się opłaca, no bo dużo więcej będziemy z mapy zarabiać. Jeśli chodzi o trzeci skarab, jest to skarab, który gwarantuje nam jeden tier 4 seed z każdego typu. Czyli w każdym kolorze ogródka będziemy mieli po jednym tier 4 seedzie, który daje nam bossa. A boss dropi najwięcej life force'a, jaki daje nam szansę na wydropienie dostępu do tego Sacred Crystallized Life Force'a. Także to się też bardzo opłaca. No i ostatnim skarabem będzie skarab, który gwarantuje nam, że każda mapa, która spadnie, będzie miała 8 modów, co jest bardzo opłacalne, ponieważ jeśli macie mapki, które mają 8 modów,
no to te mapki będą miały dużo więcej quantity niż mapy zwykłe, czyli zaoszczędzacie czas na krawceniu mapek, to po pierwsze. Po drugie macie więcej quantity, dzięki czemu leci wam więcej Life Force'a z Harvestu, co bezpośrednio przekłada się na nasz zarobek. Jeśli chodzi o skaraby, to będzie na tyle. Za chwilę przejdziemy do samego odpalania mapy. Pokażę wam też jakąś przykładową mapkę lub dwie, jak to wygląda, jeśli chodzi o loot. Jeśli chodzi o map device, oczywiście wkładamy skaraby, wkładamy mapę, altary wybieramy takie, w jakie poszliśmy w naszym atlasie, czerwone lub niebieskie. W moim przypadku są to czerwone. Craftu nie wybieramy żadnego, wybieramy quantity, będzie nam leciało więcej Life Force'a, dzięki czemu będziemy mieli troszkę więcej zarobku i odpalamy naszą mapkę. Na mapie staramy się klikać wszystkie altary na Quantity i Rarity, ponieważ tak jak wspominałem, Quantity bardzo mocno wpływa na to, ile będziemy dropić Life Force'a. Zabijamy sobie bossa jak najszybciej możemy. Bossa, jeśli zabijemy, to nie będą nam się trafiać altary na bossa, czyli będzie więcej tych na Rarity, Quantity się potencjalnie trafiało. Czyścimy sobie na spokojnie całą mapę. Jeżeli znajdziecie Harvest po drodze, to na razie go olejcie, wyczyście całą mapę, kliknijcie wszystkie altary. Jeśli jesteśmy już na ogródku, zawsze klikamy ten, w którym są lepsze te mobki, czyli albo gdzie jest boss, albo gdzie są te takie bardziej niebieskie, lub jest ich po prostu więcej, to zawsze klikamy ten ogródek, no i na spokojnie sobie go czyścimy. Powiem wam, że zrobiłem troszkę tych mapek i zarobek jest naprawdę spoko, aczkolwiek jest dosyć ciężko. Te bossy potrafią czasami zone-shotować, szczególnie jeśli nastakujemy bardzo dużo modów z altarów, tych takich przewalonych, więc na pewno nie polecam tego dla osób, które gdzieś tam są w początkowej fazie swojego buildu, ponieważ no, będzie zdarzało wam się ginąć, a nie o to tutaj chodzi, żeby się frustrować, tylko żeby sobie fajnie zarabiać. A teraz pokażę wam loot z dwóch przykładowych mapek. Tutaj macie loot z dwóch przykładowych mapek, z prawej strony z jednej mapy, z lewej z drugiej. Ta mapa z prawej była troszkę lepsza, troszkę lepiej nam się przyfarciło, więcej lepszych altarów było. I podliczyłem cały ten loot. Jeśli chodzi o mapy, to w jedną mapę inwestujemy około 60 chaosów, żeby ją otworzyć, czyli na dwie mapy to było 120 chaosów. Podliczyłem sobie ten loot, wyszło 280 chaosów, czyli 160 chaosów na plus z dwóch map, które dosyć szybko się robi. Nie wliczałem tutaj jakichś mniejszych karencji, jakichś pierdółek, tego wiadomo jest troszeczkę więcej, ale nie chciałem się liczyć już do takich najmniejszych. Myślę, że około 300 chaosów spokojnie. Jak widzicie, nawet jak jest taka słabsza mapka, tak jak tutaj, to i tak zarobek jest około 40 chaosów na plus, a taka mapka to naprawdę jest jedna ze słabszych, więc no profit na tym jest na pewno super. Wszystko w zależności, czy jesteście w stanie po prostu to robić, czy wasz build będzie dawał radę, także sobie to polecam sprawdzić, bo taktyka jest naprawdę przyjemna i fajnie się na tym zarabia. Dzięki za oglądanie, polecam zostawić subka, bo takich materiałów będzie na pewno więcej, więc jeśli chcecie zwiększyć możliwość, że YouTube w ogóle wam to wyświetli, to polecam tego subka zostawić. Jeszcze raz dzięki i siema.